Wek ca leec, wek Kërthiano ëbɛ̈n, ka bï lɔ̈ŋ ë wëi ë wänmäthda, Abel Pupul Ayɔ̈ɔ̈k, ke Nhialic pɛ̈i ë pinynɔm, ku luɔi dɛ̈t cï looi. Cï kɔc pɛ̈i ë pinynɔm. Acï kë nyiɛɛi muk, aya kɔ̈k piɛth, kɔc nyiɛɛi ciëën. Ku mën acï bɛ̈n ë pinynɔm, ke kë piɛth en ye looi, ku bɛ̈i kɔ̈k, ke kony, ku pïïrden ke pïïr. Cï mïth ka cï ke bɛ̈n, cï Nhialic kuɔny, ëmɛn ke mïth ke, acï mïth ke na cï bɛ̈n nhial, cï ke piɔ̈ɔ̈th, ka tïŋ apiɛth. Ku nyiɛc cïn kënë kɔc, cï man në kënë jiɛl nɔm ë jak, Jɔn Arɔ̈k cïn lueel, raan tɔ̈ ke thukul yic, ku liɛt bolis, cï nyiɛc cïn. Ku jɔ ke ye raan kɔɔr, ku wään piny nɔm cï cïn tɛ̈n. Ke cït raan bän nɛn anäi piny nääi. Ënë raan dɔɔr. Ku käk Nhialic aake lueel keek, ë Kërthiano, wɛ̈ɛ̈r piɔ̈u. Ë path baai të looi, pan South Sudan. Ë cï bï cieŋ ë pinynɔm, ë bɛ̈n ku woi ku maan, ku cï piɔ̈u bï bɛ̈n, ku bɛ̈n ku dhuk. Ë piny luel ke piny ciɛŋ ku dɛk. Ënë wɔ thïn, wɔ bï jäl tök, tök, tök. Apiɛth ku cieŋ, ku wën mïthkuɔ, në të bï tɔ̈. Ke ke kɔɔr, bɛ̈ny ë thukul, ë bɛ̈ny ë kɔc dït, ë bɛ̈ny ë kɔc cï maan, kɔc cï thöŋ ciëën, bɛ̈ny ë kɔc ëmɛn, ë bɛ̈ny kɔ̈k, lëu bï dɔ̈ɔ̈r, Ë piööc cï kɔc piööc. Ana bɛ̈n ë thukari, ë cï nyaai, blood pressure. Kë cam ë nyaŋ aguɔ̈p luaar, pɛɛi rëtic. Kë cam ë duŋ adï, kɔc kɔ̈k. Dec bɛ̈n. Ayï kɔc röt tiit, can cï raan lɔ pan acï piööc, ke piɛth rɔt tiit, ku thou ku dɔ̈ɔ̈r, ku kööl ke yen nyaai. Yen ë luɔi South Sudan ke luɔi, man bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit, në bɛ̈ny baai, Wo yɔ̈ɔ̈k ë röt piɔ̈ɔ̈th, cï la piɔ̈ɔ̈th piɛth, yïk pan. Wo dɔ̈ɔ̈r päl, ku päl tueŋ. Yï wɔ bɛ̈n në lɔŋ Nhialic, löŋ ke thiëëth Nhialic. Ku dɔ̈ɔ̈r, löŋ ke thiëëth dɔ̈ɔ̈r ke ke lueel, ku cïn ë dɔ̈ɔ̈r. Na thok ke löŋ ke kɔ̈u, ke dɔ̈ɔ̈r, ke cï bɔ̈ kɔ̈u. So dɔ̈ɔ̈r, ku ye ku dhil yɔ̈ɔ̈k de, ku tɔ̈u wɔ thïn ku bä thïn. në South Sudan, bï röt päl awɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k, bï la tueŋ në South. Kɔc juëc Nhialic, wek ke leec, ku ë cɔl guɔ̈i, wek ke ya jam piɔ̈ɔ̈th, ka piɔ̈ɔ̈th ya. Ku tïŋ, Nhialic ke dun kɔc, ku ke muk ke dun nhial, ke raan ke. Raan wän ka ke muk thukul, Nhialic, wek cɔk tɔ̈ thïn, ku bä luɔi kën piɛth wäär thukul, kënë kënë kɔc, ka la tueŋ, anyiɛc cieŋ në röt ke pɛ̈i, wën kɔ̈k South Sudan. Ënë kë bï lɔ bä thäŋ wek, ku wek nhiaar wek ku tuɔɔr yic, wek cä nɛn bä luɔi, ayï la biök, ma de wek Kërthiano, bï raan bɛ̈n piny nɔm ku bï cïn athɛɛr. Na cï Nhialic, ku ŋɛk jɔt, ke nɔm, Nhialic ku päl, wek kën nïn kan ke bï ke looi, ku la, ku bï, an wek cä muɔ̈th, ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït.